Pak. Suster, ih, cantik-cantik, suster. Loh, jangan. Mas Tukul kenapa sedih sih? Iya, Aduh. Saya mau bunuh diri. Saya kan udah banyak penyakit, mau tolong suster, saya pengen sembuh dan help me, suster. Assalamualaikum ya abi ya ukti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'du. Pemirsa, sungguh Allah Subhanahu wa taala memberikan syariat yang terbaik kepada umat manusia. Islam tidak hanya sekedar mengatur masalah ubudiyah, tapi Islam juga mengatur bab etika dan akhlak perilaku. Salah satu penyakit di dalam perilaku adalah bagaimana kita dapat menjaga lisan kita. Dan salah satu yang menyebabkan bahaya lisan terjadi adalah tatkala kita melakukan ghibah atau membicarakan kesalahan orang lain. Dalam surat Al-Hujurat ayat yang ke-12, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha." Dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain, dan janganlah ada sebagian di antara kamu menggunjing saudaranya yang lain. Saudaraku, kita saksikan stasiun Ramadan berikut ini. Perhatian, perhatian kepada pemilik kereta jurusan Cisaat Cikupa, harap memindahkan keretanya karena menghalangi iringan-iringan pejabat yang mau lewat. Oke penonton, kita mulai. Siap. Oke, coba. Oke, coba vokalis saya coba. Vokal, vokal. Oke, coba giginya dikeluarin, giginya dikeluarin. Kalau gigi nggak usah dikeluarin, memang sejak dari lahir memang gitu. Ayo siap, siap, tarik napas. Ayo, ayo, cepat, cepat. Oke. Ambil napas. Ambil Oke, napas. ambil napas. Ambil kamar orang, ambil tikar orang. Kok ambil tikar orang? Siap, Kok siap. mesti nyolong ini vokalis band top loh ini. Iya, iya. Namanya grupnya aja tambal ban loh ini. Ayo. Ini alirannya vulkanisir. Kul, kita nyanyi tang siap, Siap, ya. siap. Panggil Kul, masa grup band Kul. Namanya yang keren dong. Oke. Apa? Mau nyapa? Toing. Toing sama aja. Tapi emang nama Tukul tuh nggak ngejual kalau kita panggilkan Dewa. Wah, Oke. pas, pas, pas. Kita panggilkan The Titan. Pas, pas. Kita panggil Ariel. Pas. Kita panggil Tukul. Alah. Dibalik, dibalik. Apa, dibalik apa? Jangan Tukul. Kul tuh. Oke, Kul tuh. Oke. Kuliah 7 menit. Wow. Siap, nyanyi Siap, siap. Dewi, Dewi. Oke, Dewi. Oke, ambil lagu. Nada, nada. Dikejar-kejar polisi kalau ambil lagu nggak boleh. Jangan ambil lagu. Nanti tak kotak lu. Oke, Do, do. do. Nah. Do. Dosa. Kok do? Dosa dong. Nggak mau ah dosa. Ah, nggak mau. Saya akan menyanyikan sebuah lagu Sedang Ingin Bercinta. Wah, ini. Bentar, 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 bentar. Usah, usah, usah. Kalau bahasa Inggrisnya I wanna make love. Wah, iya, iya. Sedang ingin bercinta. Maaf, maaf kalau suara saya tidak bagus, mungkin pendengaran Anda yang kurang pas. Siap, siap. Maaf, Ayo, ayo. maaf, maaf, maaf. Ayo. Maaf. Oke, siap. Maaf. Oke. Nyanyi siap, Maaf, oke. maaf. Kita tampilnya. Tampilnya. Kita tampilkan tampilnya. Oh ya. Kita tampilkan. Ah. Suaranya kalau sama MC tuh kita tampilkan gitu coba. Coba ntar dulu ini. Kita tampilkan. Siapa sih? Kita tampilkan. Kita tampilkan. Tambah lagi kita tampilkannya. Siap, oke mulai. Oke. Memang tampang aku katrok, tapi rezekine kota. Tampang ra dadi ukuran, kadang wong kota, rezekine desa. Tampang ra dadi ukuran, memang tampang aku katrok. Soal cinta aku Romeo. Dasar katro kamu ini. Wong deso. Lagu sedang ingin bercinta kok. Aku wong deso, kok katro. Dewi dek nganu sedang ingin bercinta. Maksudnya waktu kita pulang ke desa sedang ingin bercinta. Oh, pas, pas. Wes, Lagu yang enak. Nah, oh, dokter cinta. Cinta. Oke, Dokter cinta. Dokter cinta, Oke. lagu Dewi Dewi. Oke, dokter. Siap. Siap ya, ya. Dokter cintaku, aku ingin sembuh kau begitu. Stop, stop. Dokter cintaku, ngek ngek. Eh. Aku ingin. Wah, kamu ini dokter cintanya dokter cinta dari Dewi Dewi bukan Ikke Nurjanah. Alah, itu salah, ini salah, ini salah. Woi. Sini. Sini. Woi, Ini siapa? Ini siapa siapa? jangan pegang setrum. Ah, Ini siapa? Aku penggemarnya dia. Who is that? Who is that? Oh, penggemar, penggemar, penggemar. oh penggemar, penggemar. Hei, kau sini kau. Kau, penggemar. Kau. Main ini. Woi, woi. Penggemar. Nah, nah, turun, Hei. turun, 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 turun. Kau, Gebok lo. Ini salah, itu salah. Ayo, ayo. Anak siapa? Bajul. Aduh, Kokol. Ngapain? Tuh, aku penggemarmu. Aku penggemarmu. Minta tanda tangannya. Kok, kok, Mbak, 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 Ya. bentar mbak, mbak. kok. Saya penggemarnya, Mas. Oh, mbak ini penggemar apa satpam? Saking senengnya. Saya nih, Maaf, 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 penggemar saya bukan orang gila ya, sorry ya. Penggemar. Aku marah, ini dibilang orang gila. Ini bukan orang gila. Apa, Eko? Ini agak sarah. Dokter Mas, dokter periksa, periksa, dokter Mas. Oh dokter, walah dokter keliling lah. Dokter bagi-bagi jalan lah. Enggak maksudnya seneng, seneng, Oh, seneng ya. Seneng. Ayo. Mbak dokter Iya, pasti Mas Eko ya yang anak band itu ya. tahu apa kabar? Aduh. Aduh iya. Aku tes. Ayo, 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 ayo. Mas Eko mau Iya. diperiksa, Saya mau Mas? periksa, boleh? Oh iya deh, saya periksa ya. Boleh. Aku tasi ya. Kan nunggu dokter hewan lagi. Gimana? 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 Gimana mbak? Lagi. Mbak, saya ya, Mbak. Udah kelihatan penyakit ayan. Oke. Bukan ayan, asam urat di muka. Asam urat. Mana? Nggak boleh gitu masa asam urat di muka. Ini nih, kastrol nih. Kolesterol, kolesterol. Sama kastrol. Kolesterol, kastrol. Suka ngobrol siapa? Periksa, periksa, periksa. Maaf, saya bukan dokter hewan, Pak. Hewan, hewan. Ya. Periksa, coba. Periksa, periksa. Oh, kalau saya sih mesti sehat-sehat aja. Pasti Mas Tukul ya ini ya. Loh, kamu kok tahu? Loh, ini kalau vokalis band tuh mesti penggemarnya banyak. Jadi di mana-mana pasti tahu saya. Vokalis band di warung dan di toko-toko pasti tahu saya. Iya. Ngomong-ngomong tahu Tukul, Mbak. Ya pasti tahu orang vokalis band yang paling jelek dia ini ya. Pasti saya tahu siapa Pas, lagi yang pas, paling pas, jelek pas, kalau nggak Mbak. begini tuh. Mbak, saya pegang organ. Pegang apa? Organ, organ, organ. Oke, coba diperiksa, Mbak. Saya periksa ya, Mas, ya. Saya coba diperiksa. Oh, mampus, mati, mati. Bentar. Coba lagi ya, Mas. Apa nih pecah? One more again. Tepuk tangannya mana nih? Udah ini, Bang. Alah, ngomong apa? Apalah. Alah. Ini loh. Alah lo. Nanti dengerin. Orang kok nggak pernah main di TV harusnya blockingnya gini lah. Iya, ini saya mau ngomong dulu. Mau ngomong apa coba, ngomong apa? Ini loh, Bang. Apa? Maunya apa? Saya dengerin nggak enak. Kakangmu, kakangmu. Tapi saya ini dengerin nggak bisa tidur saya. Wah, nah ini Bang, ini Bang, bantot, Bang, bantot. Ini buat periksa tenggorokanmu, Bang. Wah, saya pusing dengerin. Mendingan ini pulang kampung untuk anakmu aja. Loh. Ya alah lu. Orang pengen jadi orang top ya. Oh, banyak. Kok cengenges-cengenges? Kamu kok senyum-senyum kayak marmut sih? Mas Tukul ya? Loh, di sana kok tahu? Nggak lupa ya? Dulu hidungnya nggak enak, Mas. Loh, saya vokalis band. Mas yang kemarin periksa kan? Iya, Tukul Arwana Renaldi, Renaldi. Saya datang ke sini mau ngasih hasil yang kemarin itu. Oh, iya, kenapa? Kenapa? Ngomong aja padanya. Ngomong aja padanya. Kalau memang suka, suka aja ngomong aja. Memang saya vokalis band itu biasa digemari oleh wanita-wanita cantik. Ya, di mana-mana orang selalu melihat orang-orang saya. Iya. Kenapa? Mas yang sabar ya. Ya, kenapa? Ada yang salah, keliru muka saya? Mas Tukul baca aja sendiri. Positif. Aduh. Mas. Ternyata. Mas. Mas. Aku takut. Sama, aku juga takut, Mas. Aku takut dengan kematian. Jangan mati, Mas. Saya positif. Hah? Positif. Positif mati. Alhamdulillah. Loh, jangan dong, Mas. Mati itu nggak enak, Mas. Ya. Kenapa kamu harus mati? Saya. Kalau kamu mati, aku juga ikut mati, Mas. Mendingan kamu mati duluan aja. Aku takut. Apa gini aja? Shoot, siapa yang menang mati dulu. Nggak usah shoot, aku ngalah. Kamu duluan nggak apa-apa. Kamu nanti tak kasih bonus kalau kamu mati duluan. Ntar aku mati, bangun lagi nyekek kamu, Mas ya. Kenapa aku bisa mati nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Astagfirullah. Ngapain lo, Kul? Bangun, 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 bangun. Kagak, lo kagak nggak usah pakai nyembah gua, ngapa? Lo biasa nyembah paralon, sekarang nyembah gua lo. Ada apa, ada apa? Saya minta tolong, Pak Kat. Insya Allah, gua kalau bisa nolong, gua tolong. Masalahnya apa lu mukanya demek begitu, ngapa? Bukan debek memang seperti ini muka saya. Mentang-mentang lo vokalis ketemu orang pakai nyanyi, ketemu orang pakai nyanyi. Ini bukan nyanyi. Saya menangis, saya takut, saya tertular penyakit. Penyakit berbahaya, positif saya. Terus? Tobat, saya ingin tobat, Pak Ustadz. Masya Allah. Saya takut tobat, Pak Ustadz. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Bangun dah udah. Jangan ngagetin gua. Ya nggak boleh ngagetin gua, Kul. Masalahnya lu mau tobat, mau jalan yang lurus. Iya. Alhamdulillah, gua seneng banget lu sampai tobat ya. Kan anak band kan biasanya pergaulannya kalau nggak kontrol diri Pak Ustadz. Ayo, ayo, ayo. Sabar ngapa? Sabar, sabar. Lu kena musibah lu. Lu berarti kena musibah ya. Gua mau tolongin lu. Ya. Cuma ada tugas. Gua mau tolongin lu. Cuma ada tugas. Sini gua nyampaikan dah. Penonton! Aku lagi jatuh cinta. Mau tahu siapa? Tok Misbar. Pikirkan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yayang. Iya, lu. Yayang makan apa? Mau makan? Oh, kagak ada, makasih. Habis ini ada acara di masjid gala dinner tadi barusan. Tapi lapar nggak buat sahur? Aku udah siapin lo spesial. Kagak, makasih. Udah mukanya cerah amat kayaknya. Aduh, Kenapa sih, A? Lu ngapain lu? Cengar-cengar kayak kaleng kerupuk dibuka tutupnya. Ada apaan? Enggak. Aku kangen sama AA. Ya. Apakah begitu dengan AA gitu ganti? Cuh. Ya Allah, lenjeh amat. Papi! Ah. Papi nggak mau tahu, pokoknya Nena mau makan. Pi, enak deh, Pi. Ini baru beli depan manis, Pi. Aduh. Lihat lagi, Pi, lagi, Pi. Lagi, Pi. Ya ampun, penonton. Calon anak aku. Nih Rina, lu kagak boleh makan sembarangan. Kalau salah makan, ntar lidah lu keseleo bagaimana? Ya, Papi. Udah ini ada makanan apa sih? Ada apa sih? Aduh, makan apa sayang? Sini mama siapin. Mau apa? Ya. Misi ya, A. Namanya anak semata-mata bagaimana ya? Udah nggak, lama-lama. Buruan nih lapar nih. Wayang. Wayang sekarang jalan yang nanggap. Oh, semata-mata silakan sayang. Boleh banget. Katanya mau jadi mami. Iya. Kalau jadi mami tuh harus cepet dong semuanya. Itu servisnya bagus. Ya, makasih, Dalam makasih. hitungan 3 detik. 1, 2, 3. Belum siap juga. Papi nggak pantas nih. Yang sopan ngapa lu? Ih, kenapa emangnya? Bukan masalah apa. Gue kagak usah, gue udah makan. Masa sih? Kagak Pi, usah. Pi, ada yang ngeledekin, Pi. Weh. Kagak usah, gue udah makan. Enak. Ayo dong. Pi, Makan. enak, Pi. Nggak ada di rumah, Pi. Makan dulu ya, Pi. Ayo AA makan. Kagak usah, gue udah Masa, makan. udah Iya, makan. Udah, barusan di Enak masjid. banget ini. Ini maaf ini, Po. Ini kagak ada lawunya yang lain. Kan nggak apa-apa. Ada apaan tuh di depan? Aduh, ambil basket dulu ya. Lu mau kemana nih, Rina? Aduh, buat Ae kan mie. Iya. Iya deh. Ya Udah deh. ampun. Penonton! Ada cewek cakep. Sorry, boleh kenalan nggak? Kenalin nama saya gitaris coklat Ernest. Oh beda ya? Ya nggak beda jauh. Ya maaf, nama saya Eko. Ernest, kamu emang oke. Ya. Beda ah. Pi, urusin nih, Pi. Nah, bener nih, Pi. Dah. Gitaris. Baru kali ini gitaris dicuekin. Masya Allah. Bunuh aja, bunuh. Lo kagak pandang gua babenya? Mertua apa kabar mertua? Baik. Salam mertua. Lo kayak anjing gegok gitu lehernya. Dikit-dikit begitu. Masa saya dikata, Masa anjing gegok? Dibilang anjing gegok. Pelacak. Marah saya. Dibilang anjing pelacak. Duduk, duduk. Ini rocker? Iya. Ya ampun, aku kira Rano Karno. Lu kagak melek apa yang begini Rano Karno? Yang ini Ariel, ya ampun apa kabar Ariel? Aduh. Hah? Ariel apa kabar? Kagak jadi. Saya ini, aduh. Kenapa? Ada satu masalah. Kenapa? Pakai Setiap musik. orang hidup. Jalan di sini pakai musik. Bilang dong ada masalah. Saya ada masalah. Ya Allah, itu jalan yang lenter begitu. Biar kayak video klip. Iya. Lewat dulu. Ya. Saya ada masalah. Kita yang nyiramin. Lu lewat, Iya. lu lewat kita yang nyiramin kembang. Oh iya. Malah kayak orang mati malah. Pak, saya punya masalah. Setiap orang hidup itu pasti punya masalah. Tergantung masalahnya bisa ringan, bisa berat. Oh. Ya ampun, Ya. Saya berat bener karena bibirnya ketebelan tadi. Vokalis saya. Iya. Oh, vokalis bandnya ini A Eko. Iya, Kenapa? Kena penyakit. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kena penyakit, udah penyakit jelek, hitam dekil lagi. Yang Udah hitam dekil menular. Ah, saya mau ke... Yang mana? Yang itu? Yang Iya. panjang? Si tukul. Iya. Ah, sakit apa? Ya ampun bener. Pilek-pilek bukan? Oh enggak pilek-pilek bener. Pilek-pilek mah, kalau pilek mah dia dari lahir emang begitu. Kuping kali, kuping. Kuping. Kupingnya kenapa kupingnya? Sakit mungkin. Enggak. Batuk. Pokoknya matanya yang di kiri ke kanan, Ya ampun. yang di kanan ke kiri. Terus, Lidahnya. Oh, lidahnya. Keluar. Ya udah. Kenapa, Pak? Kalau begitu gua harus nolongin tukul nih. Jangan Hati-hati, A. Hati-hati kenapa? Takut nular, A. Ntar beda tipis. Ya, jadi begitu. Kalau gua mah ngasih nasihat sama lu, Kul. Ya, lu harus banyak beramal. Baik-baik kepada semua orang. Ya, harus baik. Saya sudah berbuat. Lu lagi ngeremin. Suara nangis masa suara ayam petok-petok. Saya sudah berbuat seperti itu, Pak. Ya namanya. Tapi kenapa banyak orang menjauhin saya? Why everybody with him? Bentar. Bentar. Ini gua mau tanya sama lo. Iya. Lu ngajak gua nyebrang jalan pakai gandengan begini? Tapi Pak Haji ada yang megang-megang saya. Jadi kok. Iya Pak Haji. Sementara ini umur lu masih ada. Banyak beramal. Sedekah. Apa itu? Ini muncratannya Pak Haji. Jadi jangan sedih, biar orang kata apa sama lu, ya. Lu mah kudu tabah. Ya tapi saya takut mati, Pak Haji. Gua takut. Saya takut mati, Pak Haji. Pak Haji. Ini bangsanya berubah lagi nih anak ntar. Ini belum jam 12, masih ini banyak waktu. Jadi gua ngasih tahu sama lu. Sekarang banyak berbuat baik lah, ya. Saya tak tolong Pak Haji, tolong penyakit saya bercepat Pak Haji. Tapi. Ada anak gua, Tapi. Tapi, kok bicara sama makhluk kasar? Halus kok kasar. Apa nggak ada halus-halusnya gini mau halus? Ini siapa Pak Haji? Anak gua. Ngapain, Be? Ini lagi nasehatin ini. Nasihatin apa? Siapa? Katanya dia mau operasi plastik apa apa? Mau tobat. Tobat. Oh, mau tobat. Mau tobat, kenapa? Oh, maksudnya diperbaiki. Iya, mukanya begitu. Jadi ya Ini anaknya. Anak semata-mata. Buah manggis, buah pepaya. Artinya? Boleh dong Pak Haji, yang si manis untuk si saya. Ada apa ya? Ada apa, Dok? Acara udah mau dimulai nih. Di masjid udah mulai? Iya, memimpin doa nih. Ya, Nirina. Lo wakilin gua ke masjid ya. Di sana banyak makanan, noh. Ya, kok dia? Udah sama aja anak gua. Makannya banyak. Udah nggak apa-apa dia aja, lo. Dia aja. Daripada lama, ya. Ya, udah pada ada. Biasa aja dong mukanya. Anak gua dah. Pi, jalan dulu ya. Iya. Jalan, papi, jalan. Papi, papi, jalan. Kok? Iya, waktu Pak Haji kan orangnya kalem. Waktu bini gua hamil, nyidamnya main layangan. Layangannya pas ini singit, begitu. Apa? Tali kamanya nggak bener bini gua bikin. Mungkin Pak Hajinya dulu kayak itu kali. Gua baik-baik dulu mah. Masa. Ini ngomongin elu. Pak Haji bisa aja. Paling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Ya. Waduh, ngerepot. Pak Haji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar Pak Haji? Baik. Tumen-tumenan lo kok. Apa salaman mulu? Kadonya mana? Ini kayak gua ulang tahun ini. Ada apa ya? Pak Haji, mau bilangin Pak Haji. Mobil apa ya? Mau bilangin. Ada mobil angin, mobil apa itu? Maksudnya mau ngasih tahu. Dia ngomongnya cepet, kita udah tua. Dia bilang mobil angin, mobil angin, mobil kayak apa? Ada mobil bus. Pelan-pelan. Dia coba tadi bilang apa? Mau ngasih tahu. Ih, sotoy, sotoy. Sotoy kamu. Saya nggak sotoy saya. Apa? Ketoprak saya. Makanya gaul. Bentar. Ya. Lu berkata-kata yang bener, lu ngata apa? Sotoy. Nih. Ketoprak. Bubur ayam dah tuh. Maksudnya sot. Makanya gaul Pak Ustadz. Bener soto itu so tahu. Oh, sok tahu. Ini? Sok tahu. Ketoprak itu yang ada wayangnya itu. Lo juga kalau sotoy so tahu. Iya. Bubur ayam ada artinya juga. Apa itu? Kagak tahu. Wah, gitu. Jadi ada apa ini? Tumen-tumenan lo kok. Pak Haji. Ya. Ustadz. Mau bilangin, hati-hati sama Jangan dia. mau bilangin lagi. Mau mobil angin itu kan. Mau ngasih tahu, Mau ngasih tahu. Nah. Hati-hati, ketepak. Ketepak apa? Ketulan. Bahasanya yang Indonesia, yang Indonesia. Nanti Pak Ustadz akan tertular. Sama siapa? Oleh tukul. Kok kamu tuh sebetulnya teman apa musuh sih? Kok kamu bilang-bilang ini ya nular-nular? Iya, enggak. Emang saya penyakitnya enggak kan enggak nular kok kamu. Jangan sedih, jangan sedih. Daripada sedih mendingan kasih pemirsa hadiah. Oh, hidup mau berpanjang penyakitan. Daripada hidup berpenyakitan mau bunuh diri aja gua. Tapi nanti jatuh sakit. Aduh. Stop, Mas. Mas. Stop. Suaramu jelek banget, Mas. Stop. Bentar. Kamu bilang suaranya jelek, mukamu aja kayak gini. Ah, ini sudah asli, Mas. Kamu ngapa-ngapain di sini? Saya tuh mau membantu kamu. Enggak, ya ini bantu aku yang banyak bantu kamu. Apa? Yang banyak bantu kamu tuh saya. Apa? Stop. Suaramu jelek banget. Jangan nyanyi lagi lah. Saya mau bunuh diri ya. Jangan. Ntar susah kan nggak ada yang bantu kamu. Udah, Mas. Ini saya bawa racun tikus. Cespleng ini. Jangan ngomong tikus, kamu aja apa coba? Ini cespleng. Cespleng, orang mau bunuh diri. Ini menyusahkan wajahmu. Tukul, kamu mau kemana? Ngomong. Bedel, tukul itu keliru. Tukul, kamu tak kasih tahu ya. Kuwi kuwi selek. Ayo betul. Hah? Jangan suka nyamar kenapa? Ini Apa, keliru der? ini lho. Tukul ini tukul. Kok Coba ketawa ketawa. Coba. Ah. Kembar siam niki ya? Hah? Mas, kamu kenapa ini sebenarnya itu? Ya, jorok. Ada kamu mau lu. Oh. Kamu kok bau anjing nih? Aku mau bunuh diri. Hah? Aku mau bunuh diri. Mau bunuh diri? Iya. Lebih cepat lebih bagus kayaknya. Loh, kamu kok selalu ngikutin terus? Aku kan sekarang udah kena penyakit. Aku itu ngikutin bukan ngikutin apa, ngikutin kepengen tahu matimu itu ya apa mangap apa enggak gitu loh. Aku mau bunuh diri. Kamu ngapain ikut aku mau bunuh diri loh? Bunuh diri, bunuh diri. Ayo, cepat. Cepat. Kamu kok selalu ngikuti saya terus sih? Sekarang mulutmu yang mana? Hah? Mulutmu yang mana? Ini mulut ini. Mulut. Ini, mulut ya ini. Coba mangap. Podo ya karena kita. Mau diapain aku? Minum yang mana? Yang racun? Apa? Tikus? Apa babi? Enggak. Oh, apa-apa? Masa nyebut diri sendiri kamu tuh gimana? Udah aku mau bunuh diri aja. Loh, kamu babi toh? Aku mau bunuh diri. Oh, ngaca kamu ngaca ini loh. Ini, Hah? mau bunuh diri aku. Bodoh terserah. Hah? Terserah. Kamu sayang sama saya? Ya. Wah, wah, eh. Penonton. Kenalin nih vokalisnya Ungu. Iya. Kenapa belum lihat orang ganteng ya? Orang ganteng, orang kecil, bukan orang ganteng. Orang ganteng. Jangan lihat orang kecil gedenya. Gede apanya? Orang pendek bijak berkata, kecil-kecil binatang kancil tak pakai celana. Biar kata gua kecil, semua cewek terlena. Wow. Mas, mendingan saya hibur aja. Mau setuju ya saya nyanyi nih? Nyanyi. Musik. Wah, musik. Musik. Andai ku tahu kapan tiba ajalmu. Kamu nyindir saya? Kamu nyindir saya? Tak telen loh kamu nanti. Sabar Mas, sabar. Duduk, duduk, duduk. Oke, orang mau bunuh Kalau diri. jadi orang itu jangan cepat bunuh diri. Kalau nanti Mas Tukul mati, setan pada nggak ada, takut. Loh, loh, loh. Kok setan pada nggak ada? Lah, wong Mas Tukul hidup aja orang takut, apalagi setan. Oh iya, ya kemarin ada setan kemasukan Tukul. Ya bener-bener ada. Bang Tukul, Bang Tukul. Wah. Orang kok. Di bis ceritanya di bis. Iya, di bis. Oh, kereta. Suster, ih, cantik-cantik, suster. Loh, loh, Jangan. Mas Tukul kenapa sedih sih? Iya, Aduh. saya mau bunuh diri. Saya kan udah banyak penyakit. Mau tolong suster, saya pengen sembuh dan Help me, suster, help me. I know dead, man. Mas Tukul jangan sedih. Saya nanti pasti bantuin Mas Tukul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye, kalau bukan muhrimnya jangan dekat-dekat begitu. Aduh. Suster. Aduh. Ini nih sakit. Ya namanya penyakit tua kali kan. Iya. Lu kagak ada pengertiannya sama sekali lu. Orang kemari, orang kemari mari. Loh, pacinya sendiri ngikutin saya. Ya, bukan apa-apa ini. Oh, kayaknya kagak empuk di mari ya. Kagak empuk, beda aja. Makanya Pak Haji. Nama. Iya. Aduh. Pak Haji kenapa Pak Haji? Ini kaki nih di bawah jalan kayaknya pegal banget. Kenapa ya? Coba saya periksa Pak. Bu, saya emang kita bawa senjata tajam apa senjata api apa Bawa, bom? Bapak bawa senjata kan kemana-mana. Iya. Apa ini? Bukan dengkul, Neng, kaki. Oh iya. Sini diperiksa Mika. Mika sini Mika. Sini. Ah, ini, aduh. Bu, apa kira-kira ini ya? Pak. Iya. Aduh. Pak Haji sakit kaki. Kakinya kagak bisa jalan, Kalau setelah saya periksa ya Pak. Boleh, boleh. Mendingan Pak Haji Ya, yang sakit kakinya yang ngobatin cacing. Ibu, Bu. Iya nih dari tadi ini kayaknya mesra-mesraan melulu nih. Kira-kira pantangannya apa ya? Iya. Pantangannya Aduh, Kultu tolongin, Kultu. Kultu tolongin. Aduh. Pau gimana Pau? Ini ngapa? Jagi jigi ajak gigi. Ini kagak ngapa ini? Lu nggak Ah, tega deh. Tega, Ini tega, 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 tega. Tega, tega, tega. Ini ngapa? Ini lu Jangan dong, ah. Saya mau begini. Kamu sama Ini apa? ada masalah apa? Lu datang ajak gigi, nangis ada apa? Tega, tega. Tega-tega. Tega-teganya deket dia. Emang kita bertega? 1, 2, 3. 3, 3, 3. 1, 2, 3. Ya, ada apa? Katanya cinta sama aku, tapi sama dia. Ya kagak, ini kebetulan udah periksa gratis, kaki gua sakit. Ih, ini tapi gua. kan aku Ih, Apa sih? ini kan yang sakit. Iya. Masa sih? Ah, lupa. Ini yang dikit lagi gini. Masa sih lupa? Nular loh. Sini dok, dok. Suster, tolongin suster. Suster. Pe, lo jangan gitu, Pe. Bener loh. Orang itu nggak bisa nebak umur seseorang. Iya nggak? Astagfirullahaladzim. Orang itu kagak bisa nebak umur seseorang. Tapi lihat dong kan hasilnya ada. Bentar, bentar. Lu mau ngapain? Jangan lebar-lebar. Kayak sampah dibuka tutupnya. Yang harus diinjak dulu. Pas diinjak, Jangan. nah, gitu. Lu jangan menghina seseorang, jangan ngata-ngatain orang. Lu minta maaf sama dia deh. Tapi emang bener begitu sakitnya. Kalau salah apa-apa. Dia mesti minta maaf. Lu minta maaf deh, minta maaf deh. Maafin Ya, namanya umur barangkali yang minta maaf. Waduh. Alhamdulillah ya Allah. Telah kembali ke jalanmu ya Allah. Apa? Sudah insaf, saya mau tobat. Ya makanya kan dibilangin telah kembali, ih, bagus. Tapi loh kayak gitu ngeledek dong. gitu. ah. Loh ya enggak kan maksudnya sekarang kan bersyukur gitu dong Mas. Dari dulu aja kalau gitu. Gimana kalau saya udah insaf kamu berubah pikiran enggak? Kalau buat yang itu sih. Pasti nggak nolak, pasti nggak nolak. Saya pikir-pikir deh Mas. Ah, jangan di... Tanya papi dulu boleh? Oh, boleh, jangan dilihat jeleknya. Oh, jadi lihat Yang apanya? penting tobatnya. Tobat baik dan sayang kepada wanita. Gitu. Oh, jadi sayang ya Mas sama wanita Ya ya? boleh dicoba 3 bulan. Nih, Kak Sukul. Ini Kok siapa? masih hidup? Di rumah tahlilan. Tahlilan horor. Kok kayak gitu sih, nggak boleh kayak gitu Saya loh. sudah tobat. Tuh. Saya daripada nanti maut menjemputku, saya belum bertobat gimana? Ntar mukanya seperti kamu. Oh, ini orang nggak ngaca bener-bener ya? Mukamu kayak WC tau. WC. Wah, WC nyebut WC. Loh, beda ini WC ini spitel. Hey man, what's up man? Kita gaul lagi, oke man? What's up man? Kasat apa? Oh, ini nggak ngerti bahasa What's gaul. up? What's up man? Guys, tapi Keluar nggak? Keluar nggak? Gue mau ngobrol sama Tukul. Hah? Keluar, cepet. Apaan? Loh, kok ngajak-ngajak? Dia orang keluar, keluar. Kan kembaranku. Mirip. Mas, Mas, sudah mau aja ya, Mas? Kakaknya bukan Nehi. Mirip sih. Coba Kul, gua mau liat lu Kul. Ya gaya lu tinggi. Mas, jangan ngomong tinggi dong depan saya, Mas. Oh. Saya tersinggung. Boleh, ya? Ya boleh. Gaya lu kurang lebar. Mas, jangan nyebut lebar dong, Mas. Agak gendutan Lagi puasa ya? naik ya. Iya. Lu ini sama-sama mancung. Lu gaya gini dong, gaya dong. Mas Eko, Mas Eko. Saya nggak mau, saya mau tobat, saya mau insaf. Saya nggak mau ikut-ikutan kayak mau. Ciri-ciri orang mau meninggal gitu, mau insaf. Kok. Astagfirullah. Kok. Maafkan kalau misalnya dari kita berdua ada salah-salah. Kok betok. Ya. Sekarang lu ngapain gaya lu begini, men? Mana gaya lu yang WhatsApp, men? WhatsApp, men. Nah, saya nggak mau ngikut-ngikutin kamu. Ngapain? Dijerumuskan tok sama kamu. Harusnya sebagai teman kan harusnya didik, bimbing. Kul, kamu orang desa, jangan ikutan seperti orang kota, terkendali gitu malah ngajarin yang enggak. Wis, Mas, panjang banget ngomongnya kayaknya. Biar gaul gitu lo, biar lu dapat hadiah. Gaul apa? Biar gaul, biar dapat motor, kalau nggak ibadah umroh gitu. Mas, Saya cari-cari dari tadi kemana aja saya sih? cari-cari tadi kemana aja sih? Kok beda banget? Ya beda orang dia asli, aku enggak. Ini manusia, ini orang Ini apa? Ngapain sih suster nyari-nyari saya? Saya sudah pasrah. Saya sudah pasrah. Apapun mau menjemputku, aku udah Jangan, mati itu enggak enak. Udahlah, jangan nangis. Tambah elek lo kamu. Mas, tapi enggak. Saya tuh datang ke sini mau kasih tahu bahwa itu hasil yang kemarin Mas Tukul itu salah cetak. Apa? Jadi Mas Tukul tuh dinyatakan sehat. Wah, alhamdulillah. Mana? Mana? Wah, loh, kok tagihan botoh? Alhamdulillah, ternyata sehat. Memang saya ini sebetulnya orang baik-baik. Cuma kadang-kadang orang aja selalu melihat saya itu selalu Tapi jelek. ada rabiesnya, Mas. Suster bercanda. Berarti Sehat. nggak praktek, ya? Nah, berarti kalau saya udah sehat, kamu masuk kandang lagi. Takut. Nggak usah ngikutin saya. Ya kan? Masuk kandang, terus Ya sudah tidur di situ. tidur situ. Saudaraku, demikianlah bahayanya ghibah. Sehingga ketika Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surat Al-Hujurat ayat yang ke-12, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maita." Dan janganlah sekalian di antara kamu menggunjing sebagian yang lainnya. Apakah kalian suka tatkala memakan daripada bangkai saudaranya sendiri? Saudaraku, inilah bulan penuh rahmah dan kasih sayang Allah. Marilah kita jaga daripada lisan-lisan kita, agar kemudian lisan kita bisa mengatakan yang baik atau kita diam. Dan kita basahi lisan kita dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.